chi gweld be dwi wedi gweld? Hwn ydi antur newydd, a dwi eisiau deud, gyda fi mynd i'w wneud un, dod y llawen i chdi, a gobeithio blwyddyn newydd da. Shemai, Lawrence Saxon ydw i. Rwan, dwi yn Ffrainc, yn y pentre bach, yn enw Quincy. Ti'n gweld pam dwi wedi cael outfit fel hyn? Achos hwn ydi brws, a hwn yw spad, a hwn yw ffrind gorau newydd fi. Hen ffrind gorau. Achos rwan, dwi'n mynd i fynny bryn i gwneud y hunt i chwilio am relics. Felly, da ni'n mynd i wneud un rwan. Okay ta, it's a brand new adventure rwan. Felly, gyda fi mynd i wneud un, dwi'n mynd i dringo law i fyny. Na chdi. Waw. Mae hwn yn lle ardal newydd i chwilio am stwff metal. A hwn yw tŷ ni, ail tŷ ni yn Ffrainc. A dyma y golygydd perffaith. Prydferth iawn am Ffrainc. Oes. Okay, da ni'n mynd i wneud y hunt rwan. Okay, rwan. Dwi'n wneud y dyd rwan. Of course, dwi wedi cael camera newydd ar gyfer chwilio am stwff. Centipede! Dwi ddim yn sylweddoli mae ganddyn nhw centipede. Mae hwn yn antur newydd a mae rhaid i fi dweud, na chdi. Na chdi, boi. Okay, dwi'n mynd i cadarnhau gyda metal detector. Okay. Mae rhaid i fi ond ar y gyfales, achos dwi eisiau sgoi tensiwn. Okay, dwi'n mynd i darganfod wedyn. Be dwi wedi darganfod o rwan? Unrhyw tŵl o ddiflaw yma, felly dyma pam hwn yn 2 feet deep. Felly, be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i gadael hyn yma. Felly, dwi'n beth dwi'n mynd i anghofio. Okay, reit, dwi'n mynd i chwilio am mwy. Okay. Six feet deep. Okay. Rwan ta. Mae rhaid i fi ond ar y gyfales oherwydd mae ganddyn nhw galon newydd ar gyfer natur centipedes yn edrych na worms. Ond Glodberg mae ganddyn nhw nifer o worms. Ond yma yn Ffrainc mae ganddyn nhw crio centipedes. Okay. Right. Of course, yr ail peth i'w wneud yw dwi a chwilio. Be dwi wedi darganfod? Beth ti'n galw hyn? Mae rhaid i fi gadarnhau. Na. Siomedig, okay. Carreg. Right. Okay. Right. Holy treasure. Of course, dwi yn Ffrainc,
Yn Ffrainc, mae gynta nhw lot o hanes. Mwy o hanes na yn Gwlad Belg. Ond of course, mae Ffrainc wedi cael nifer o stwff drwg fel creu empires hefyd. Ond wel, yeah. OK, dwi'n mynd i darganfod aros munud, beth yw hwn? Unwaith eto, y neo gynta dwi wedi darganfod yn Ffrainc. Waw, bendigedig. OK, dwi'n mynd i gadael hyn mewn hyn. Trydydd neo, neu ail neo y dydd, achos beth dwi wedi gadael. Rwan yw y trydydd relic y dydd, felly ail neo, waw. OK, felly dyma'r y gwaith a gyfer heddiw. Reit. OK, dwi'n mynd i symud y spad. OK. OK. Right. OK, just keep digging. Just carry ymlaen I digio. Fel unrhyw subscribers na wedi dweud. Yeah. OK. Waw. Antur newydd. A rwan, mae rhaid I fi bod yn distaw. Yn hyn. Wel, siwr o fod oedd hwnnw'n fferm o blaen, ond o 18fed ganrif, neu 19fed ganrif. Yeah, the whole new level. Oes, mae hwn yn lefel newydd I chwilio am stwff. Ww, na, bloody roots. Oes, mae roots yn gelyn I ni. Gelyn gryf. Of course, but how could I? I'm sit on a bed, mae rhaid I fi dodgio I pasio roots. Smell. Right. Detector. Okay. Gyfer cylen. Hwna neo bach dwi wedi darganfod odi y flaw mewn hyn. A wedyn, yeah, dwi'n mynd I gadw nhw mewn hyn, OK. Felly, ymlaen. Oh, yes. Dwi wedi darganfod, mae ganddyn nhw un. Dwi ddim yn cofio beth ti'n galw hyn. Ond efallai, y peg. Waw. Dwi'n mynd I roi hyn gyda crew o relics. Da iawn. Da iawn. Reit, gobeithio, dwi'n mynd I darganfod mwy. OK. OK. Of course, mae nifer ohonyn nhw yn 6 feet deep. Ond y problem yw, mae ganddyn nhw nifer o roots. OK. Reit, dwi'n mynd I digio hyn rwan. Diar am dod. Here we go. Roots, yes, roots. Mae gan dod o ffon. Na chdi. Tyd yma. OK. Wedyn. Unwaith eto, another nail. Da iawn. Gwych. Mynd I roi hyn. Man hyn. OK. OK. Dwi'n mynd I stopio digio yma, achos dwi'n mynd I gladdu nhw gyd. OK. Wedyn, yeah. Yeah. Wedyn gladdu hwn.
ailgladdu natur. Achos mae'n pwysig I cadw natur yn saff. Okay. Right. Roi yn moment. Ond of course, mae ganddyn nhw nifer o dot. Wow, okay. Dwi'n mynd I cario ymlaen. Beth sydd mewn hyn? Okay. Achos dwi'n mynd I stopio gwneud metal detecting. Wow. Sbia be dwi wedi darganfod. Wow. Mae ganddyn nhw rwster metal mewn hyn. A wedyn mae ganddyn nhw. Sbia ar hyn. Mae'n rili arrested, yndi. Mae'n pachod a bod dydy pobl ddim yn gallu edrych ar ôl. A spray can. Spray can rydyn. A wedyn, un arall. Ail spray can. Wow. Of course, mae ganddyn nhw olew. Oes, mae rhaid I fi ond ar y gofalus. Be dwi wedi twtsio. A wedyn, mae ganddyn nhw un trydydd. Yr un bach. Yr un bach. Wow. Of course. Okay. Dwi'n mynd I gadael nhw I gyd mewn un. A tri ohonyn nhw, 2 maw ac un bach. A wedyn, mae ganddyn nhw rhywbeth arall. Rhan gyda tractor neu... Na, mwy na hyn. Okay, gyda hyn. Achos, siwr o fod, a mae ganddyn nhw nifer o stwff I caru achub. Of course. Mae ganddyn nhw nifer o stwff mewn hyn. Ble mae ganddyn nhw logs. Rhan gyda yr ardd. Ond y tu yma, ble da ni'n byw, hwn oedd hwn yn barn o blaen. Neu y bwthin. Na, dim bwgan, na. Bwthin, na chdi, bwthin. Bwthin Ffrangeg yn ôl 18th ganrif. Lot o hanes yn Ffrainc. Mwy o hanes nac yn Gwlad Belg, yndi. Hyd yn oed wedyn bod mae Gwlad Belg yn rhaid drws nesa. Os ti'n dod yma. A mor bell. Os ti'n edrych ar y map a Ffrainc, byddwch yn deall yn gor iawn. Sbia be maen nhw wedi gada. A ffens. A wedyn, mae gynddyn nhw plastic. Ac y tŵb. A plumbing. A gyfer plumbing. Wow. A gyfer plumbing. Ti'n gweld hyn? Wow. Mae'n eitha dar iawn. Os dwi wedi darganfod. Of course, dyma system o plumbing. A gyfer system a gyfer ti. Okay, dwi'n mynd I gadael un gyda nhw. And of course, maen nhw'n reit mor fawr I gadw nhw I gyd fel casgliad. Ond y casgliad bach yw a gyfer metal detecting. Dawn ni'n cadw nhw ond